E ri kwini? Yo xi ri yini July? Loko hi July phela we u na nhloko mbembe ene u kala na matinyo ene loko u famba wo nghunyu a nga u mi komile July u sendelela ka munghana lowu ta ni kuma ka ti-Facebook. Ka mani? Ka ti-Facebook na le ka ti-WhatsApp. U ya kwihi sweswi? Sweswi ni ya muchongolweni hoko. U ya maka yi? Nda va bela ngatla yin'wana tintekeza ntekeza tintikizi tikizi tantakeza he sera u nga va sendeni va ha ni sendeni va ni goma children he sera ta ku byela yimayani a nga yi voni sera va ha nyika R10 ta kota ku famba ni ya muchongolweni wu le hokwe le hokwe e esara Ah, wa vona sivara. Ah, wa vona sivara. Va heta hi yelani. Esara hambi mi hetile swi na mhaka. I tata kwala. Mara u celebrity we. I kanene. Eya. Hi n'wina wenu. Phela wa trenda we. Na trenda ne. Serious. Serious. And trend fans. Ah, happy. Ah, July yetla katsongo. Yetla katsongo. Aye, July. A ni ri a ku ye la Mpumalanga hina celebrity. A ku busha hina celebrity ko. Yo tshama la. A va nga ta hi nyika maphilisi hina hi nga Pheswi khipa R10 u nyika celeb leyi. N'wina wena. Celebrations. Yeah. Bye bye, bye bye.